Ba Zundu General Dealers pamo no mulabasa wa ZNBC bamiletelako programu we lyashi lya pano isonde. Icungulo ba mwana mayo mukwati wa misengela pamo nga pe kuli programu we lyashi lya pano isonde. Nine muntu wenu Oswald Chatengwa. Pali ba mashini, pali ba mama Nancy Sakala, na kuba mukwai natukwata ilyashi ukufuma mu fyalo fyalekanalekana, apali icalo ca Nigeria, icalo ca Sudan, icalo ca Ethiopia, icalo ca Japan, Spain, Argentina, elyo ne calo cesu ica Republic of Zambia. Cakutotela nga nshi ba mwana mayo ukusanga ukutila tuleendela namwe capamo, kabili ukulumbanya ukukalamba kuli Lesa Kabumba Mukulu Shaka Panga uwacilenga ukuti mukwai na mu bwalelo twingasangwapo, nangula mukwai kwena iletuta ilepita ileleta icikutume mpepo, lelo mukwai ifintu fyonse fyaba ne nshita. Twatotela epashili pakuleka. Amalumbo no kutasha ukukalamba mukwai na kuli mwe bonse mwe batutungilila no kututumina amalyashi, elyo na kucilisha aba kampani ka Zundu General abo mukwai bakatungilila wa uno program abacilenga icana ukumona ukuti mukwai twalasabanta mu ncende ishalekanalekana ukufwaya amalyashi. Kanshi ilyo tatulaingila mu ntukwe, katumfwe mbila. Ala batila ukwali insoke takwafwile muntu. Imbila nsuma ku balimi bonse. Ba Zundu General Dealers bamiletelako umufundo wa panshi uwa menshi uwa Jabs Organic Fertilizer uwa kubomfya mu bulimi bwa nyanje. Umufundo wa pa mulu uwa Jabs Multiplier, Jabs Tomato, Jabs Soya, Jabs Veg, Jabs Melon iya kubomfya mu bulimi bwa watermelon nangu munwa. Ku fitekwa natukwata CP1000 iya kucincintila no kuposha amalwele mu ng'ombe, mu mbushi elyo ne fitekwa fimbi. Zundu Natural Booster iya kubomfya mu nkoko sha mu mishi pa kutila shilebikila sana amani no kusandana bwangu. PIB iya kubomfya mu kucincintila kwa malwele mu nkoko. Fimbi ifyo tukwete fya kunwa mu kufushishako abashilika baba mu mubili abalwisha amalwele iyo twita Good Health Supplement. Natukwata kabili ama solar pumps aya kubomfya mu bulimi bwa ntapilila, elyo natukwata kabili ama incubators. Nga mulefwaya ukwishibilapo ifingi, kuti mwatutumina pa manambala 0978 17 2232, 0970 20 30 30, 0964 02 09 07. Zundu General Dealers, ukupwisha insala mu mayanda. Cisuma mukwai, na mukubalilapo twabalile ukuyaituta kulya ku citungu ca Mikoti, na kucilisha mukwai kulya ku Cisokone uko shikulu bantu mukwai fino tulelanda teshibe ne fya kucita, alening'aning'a fye. Panuma mukwai alile nkoko isho atolele mu manda. Ukulingana ne lyashi lya kutila mukwai ndemona kwali umunensu uwatushile, kanshi abantu fila fine ndemona elo baile mukushika kulya ku manda ya ku Cisokone. Ati mukwai ilyo baile fika kulya ku manda, uyu musambashi e kwisafininwa, e kutila yo kwena kanshinguluke kwe chulu nje mpose kwa menshi. Ati ilya ile fye kunuma ya chulu kwisamona fye mukwai isaka lya bunga 25 kg, aloleshe amona ne nkoko shibili nabashiteka mupepi ne saka lya bunga. Achebachebe te kumona umuntu ushile shilye nkoko. Ichaishile mu mano ebele yolimbi ni bapompwe baliiba baisafisa kuno, kanshi na ine kambasendele Lesa apalamika fye tapela mu minwe, batila apatebeta Lesa tapafuka chushi. Efyo shikulu bantu mukwaya apapile na akasaka kabunga akwapila ne nkoko aingila na pachani. Mukwaya bashele kulya bashika baya na kumayanda, nawe fyaile ku ng'anda ndemuna mukwaya no kuyateteke nkoko aipika anaya no bwali no bunga atolele kumanda fila fine mukwaya anwe napo na menshi. Lelo efyaishile citika fyakutila mu nshita ya bushiku ili asendeme ati kwisa mfwafe mukwaya nkoko shayamba okulila mu ng'anda paba na kokolo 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 kokolo. Twalimfwa mukwai bamukolwe ukubaleti kwekwekwe ukumkwai shikota shileti kokoko na fimbi mukwai mwabana kafukawila. Aisaima shikulu bantu, aloleshe mu ng'anda umulemfwika inkoko, tamuli inkoko nangu imo. Lelo mukwai mulelila fye inkoko, inkoko fye, na bamukolwe ne shikota ne sha kutetela shiletetela. Batile mukwai cinomba camusendela ndemona ne nshiku shitatu alening'aning'a fye teshibe. Nomba icibipile ca kuti mukwai inkoko aliiteteka alilya, ne saka lya bunga aliisula mwana Yobo ali. Lelo mukwai uwaileshe inkoko ku manda, asha ne saka lya bunga, e utaishibikwe ukufuma kulya ku musumba wa Kitwe. Mukwai twayaiposa kulya ku Nakonde. Kulya ku Nakonde e kwaba ng'anda imo nabo bapeshiwe amano mukwai ilyo baishilesanga ukutila nabasendama mwi bala lya nyanje ilya kwa Shikulubantu umwefi. Mukwai cilemoneka kwati aba abaupana abalume na bakashi, aba bashikulubantu balitemwa mukwai ukulakobola amataba mu mabala ya bene umo tabalima. Ndemona ibala mukwai icipingo catila abafwaya ukusombola apo tababyala. Ati kanshi kwati bashikulubantu aba balikwata akamusango ka kulaya mu mabala ya bene filya fine balekopola amataba balesenda ukwabula ukulomba. Lelo kanshi balisaya mwi bala lya mukali, ati ndemone fyo bailekopola akang'ombe mukwai bakobola akang'ombe, basenda na ku ng'anda bayapuma, yambi basalula ne ciwaya, yambi bakanika batwala na ku cigayo. Ati ndemona pa numa ya kulya ubwali bwa mataba baibile, icungulo mukwai baya na mu kusendama. Ati icaishilebapesha amano kumfwa fye impepo yatuta pa mubili. Uyo atila wamfimbula, wamfimbula mukwai bese bemye imitwe kwisasanga fye bali mukwai mwi bala lya nyanje. Bali fye na mu mikolwa ya mputa, bese basantamuke basanga bali mwi bala lya bene. Icakutila bapundile inkonde kalanda, ndemona abantu ku macaca ye kwisaya basanga fye aba bashikulu bantu na banakulu bantu ne fya kufimbana na mapilo fili mwi bala lya bene. Icabengishe eco tabeshibe. Mukwai kulya ku Chipili, ndemona pa mushi obeta ukutila Mukunto, pali iyi ncende napo. Mukwai ndemona filya twacilalanda palwa kwiba inyanje, ba kabolala babili nabo mukwai bapuswike kwempe ilyo baleti fye nga atyende aisa aisanga ali na makombwe wa nyanje mu minwe. Ati kuli abasambashi babili ba mupopo linso lya nkoko abashimona kantu asule, ati baile ibe mataba mwibala lya bene. Balefika ku mayanda, ndemona filya efyo baishile mona fye yamona fye makombo weta bakambatila mu minwe. Uyu nao makombo weta bakambatila mu minwe kwati kuntu bashingile obulimbo. Icakuti nomba cabapesha amano aleti ngati apose mukwailinga amakinito baye ba magneti nalikambatila. Ndemona efyo baimine fye nabo ekuyapapata ku mwine webala. Efyambile okubapishamo nomba mu mushi ukubalanga okutila moneni bapompwe abanjibile inyanje lelo mukwai shabaletenkanya lelo bakumana n'omukali elyasha okufuma kulya ku Chipili. Mukwai twafuma ku Chipili twayaiposa ku Nchelenge pa mushi opo beta okutila Mubamba. Kuli iyi ncende nako eko ndemona shikulu bantu alening'aning'a fye alepapata teshibe ne fyakucita pa numa ya kushitisha ing'anda pakutila engayashita ubwanga. Ilyashi lya kutila kuli shikulu bantu umo balekala mu mushi mukwai kulya kwa Mubanga balekala, lelo cilemoneka kwati tabomfwana bwino na banyina senge. Efyo nomba aishile ipusha ebele bane ndefwako kwena ubwanga fye ndefwa nkalo ba mayo senge kulingana nelyashi batushimikile. Efyo mukwai bamo bamwebela ati yo kabiye kwakuti ilya ile kwakuti bamwe bati ngolefwa tukalyolyoshe banoko senge ati ukalete indalama shakuti lelo takwete. Efyo nomba aishile sulwisha fye ng'anda ashitisha ekusenda nendalama ekuyashita ubwanga. Ati mukwai ilyo aleisa katwishi fyaishile lufyanya mu nshila bwapona bwasunguluka. Batile nomba mukwai ilyo abweleleko bamwe bati yo twalikushitisha lelo fino tulelanda leana mukupinda ukuti mumbweseshe ng'anda ico nalefwa ukucita tacicitike. Ili lyashi batile mukwai ndemona bali ilya litwalana kuli bamwine mushi ekwaile papata no kupapata ndemona bamulipilishako nendalama pafyo acitile ukufuma kulya ku Nchelenge. Mukwai twayaeposa kwa Mupembe Sembe kufuma amali ya shilingi pa 0973 502608 0973 502608. Batile kuli na mayo uwapuswike kwempe ilo mukwai lelo tenshi munashi mububa ati ngabuka mukwai kusanga na fimba. Nafimba umubili onse. Ndemona aleti nga aesesha umu aesesha umu nakalya. Filya batila mukwai cikalisha taleta mukulolekesha e mukutobolwa, e kuyaisanga kuli ilye ncende abana ba mfumu e fyo baafwilishe. Batile yo kwena pali ino nshita alasendama fye mukwai tulapita. E lyashi ilyo balatutumina na yambi amalyashi pa 0973 50 26 08 mukwai kulya kwa Mupembesembe pa 0973 50 26 08. Imbila nsuma ku balimi bonse muno calo. Akampani ka Zundu General Dealers e kampani kamo fye mu Zambia akakubalilapo ukulapanga umuti wa fitekwa kabili kalesambisha na balimi ifya kuteka inkoko sha mushi isha makwebo. Bushe namwishiba ukutila ukuteka inkoko ishikota isha mushi ku milimo 10 elyo na bamukwe batatu kuti mwanonka apakalamba nga nshi mwashitamo na motoka ya kwendelamo, trakta ya kuliminako na ibala ilikalamba nga nshi? Aleni bonse, bomfyeni inshila sha cikaya isha ba Zundu isha ukushamo inkoko no kushitamo icili conse ico mwingakabila. Nga mulefwaya ukwishibilapo ifingi, tumeni lamya ku kampani ka Zundu pali shi nambala 0955 02 2365 atemwa 0978 17 2232 nangu kuti mwayabamona ku maofeshi yabo ayabela pa Mukapalila House ayaloshanya icinso na Spa ululamba lwa musebo wa Lumumba Road no musumba wa Lusaka. Cisuma mukwai twayaiposa ku Luwingu ku ncende beta ukutila kwa Mubinga. Mukwai kulya kwa Mubinga nako e kwacitike ilyashi lya bulanda uko Shikulubantu aikulike pa numa ya kutuuta ulumpyongo pa numa ya kucaya kankeramu ukumina ifilamba fya mu Babiloni. Ati uyu Shikulubantu alekala bwino bwino filya no mwina mwakwe, umwina mwakwe alisaba na pa bukulu, aya na kuli banyina mu kupapa. Uyu Shikulubantu efyo baimine baya mu kukamfuka no munankwe pa numa ya kandapo Lokiyo, elo nomba aishileima fye aya aletalansuka, ati alefika pa ng'anda ye kukobola umushipi mu musana no kuyaikulika ku cimuti. Abanankwe bamona fye umuntu talebwela, bebele yo katumone limbi ifyo caba. Baleya mu kufika pa ng'anda, kwisasanga fye umuntu naikulika, lelo ico aikulikile e citashi icibikwa ukufuma kulya ku luwingu na kucilisha kwa mubinga. Mukwai kulya kwa milambo, mukwai na kucilisha pa mushi upo beta ukutila Mulumbi, kuli iyi ncende nako eko ndemona na kulubantu afwile pa nube isabi mukwai lyaishilemututa pa cifuba ilyo aile mu kutapa amenshi. Ala mukwai ificitika mu calo fya kupapa, ilyashi limo lya kuti mwalakumuna fye mwapapa nge ci cintu naco caba shani? Ati nakulubantu aliimine ukuya mu kutapa amenshi ne cintini, e kufika pa kamana uko beta ukutila Lwela. Ilyo aletapa filya mukwai nakontama aletapa, e fyo aishilemona fye mukwai isabi lyaisafuma mu mumana, liishile liletoloka, tulamona amasabi ifyo yatoloka, e kwisamutoba pa cifuba, ayapona amansansa filya. Alesa mu kwima, isabi lyaingila na pa cani. E fyo ayambile fye ukupunda, mwe bantu icifuba nafwa, na bantu icifuba nafwa. Abantu e kwisamutola, ninshi ati lisabi lyatoloka ukufuma mu menshi, lyantuta icifuba. E fyo bamusendele mukwai, bamupishanye, bamupishenye, e fyo na kulubantu afwa, e fyo aya na kwa tata. Ici calipesha abantu amano ca kuti bushe lisabi nshi ilya kuti lyatolokela umuntu pa cifuba lyaipaya? Bushe lisabi atemwa ni kanasabi? Ilyashi ukufuma kulya kwa Milambo. Twayaiposa mukwai kulya ku Voice Embassy ku Kapiri Mposhi mukwai na kubo ulukuta ulwabela ku numa ya Kapiri Day Secondary School ukufuma amalyashi nga nshi kuli bashikulu ba Apostle Omwapi pa 0979 088431 0979 088431. Mukwai kulya kufumine ilyashi lya kutila kwali na mayo uwafumine kulya ku lwano ati ilingi fyalecitika fya kutila mukwai ngaba pa bukulu ninshi kupena, ati ngaba fye pa bukulu mukwai ninshi kupena, icakutila limbi ne cipe calepona ngashuka filya fine mukwai limbi casafikako ne myeshi 9 icipe caluba. Lelo ndemona panuma ya kumfwa ukuti yo kwena kwaba shimapepo ututa amasali, e kutila yobane kwena umulola mpa usendeshe nkuni shimapepo kuntepepo. Ndemona abasole ba mfumu e kututa ene ene cakuti amukwai no mushili walakanka abana ba mfumu e kwafwa. Uyu nakulu bantu batile mukwai pa nshiku ya mulungu awali papa bwino bwino pa myeshi 9 ukwabula ukupena. Ndemona panuma bamututile amasali no kumusalikila. Ilyashi ilyo ukufuma pa 0979. 088431, 0979 088431. Mukwai twayaiposa kulya kukasama, kukasama uku mukwai ndemona kuli na kulubantu uo bafwaile ukulya akanama kabishi panuma aile iba umwana wa mweshi umo ilyo mukwai kwali umunada. Ndecetekela kwaliba mukwai amakwebo uko kuba ukukumana ubushiku bumo ayo beta ukutila umunada. Kanshi uyu namayo akwete ipange lya kuyaiba umwana pa munada. Efyo aile pali banamayo bamo ndemona abalepanga ifitumbuwa ninshi nabakwapila na kanya ka mweshi umo. E kusosa ukutila, awe lekeni mikatileko umwana pantu muli ku mulilo kuti mwaponesha umwana pa mulilo. Banakulu bantu nabo bele awo kwena ni mama wa luse e kubula no mwana bapapikisha. Kanshi bapapikisha icimbwi. Efyo uyu nakulu bantu aile alesunsuntila umwana, alesunsuntila umwana, ali kwati aleelengana, aleelengana filya fine aba nabo nababika amano ku kupanga ifitumbuwa. Mukwai bese benuke basanga umuntu wa cipapa umwana te wakumoneka. Efyo baimine balulumbe balulumbe umuntu te wakumonela ye kupunda mutule mwe bantu ngafweni. Ndemona abalumendo nabo efyo baimisha amasembe kwamba okukonkamo nakulu bantu mukwai efyo baile mwikatila ndemona kulwaluwa. Efyo baile mwikata ukumwipusha chilishani ebele yonsha akwatapo omwana nalefo okuti nane nkwate omwana. Ndemona mukwai efyo bapamine mwaya kupama ekupusunsuka apusunsuike no mwana ekulondoka okufuma kulya kukasama. Mukwai kulya kumukushi kwa kashimpa ukunako abantu nabalomba ukutila bakapokola mukwai bengafwilisha sana ukwikata bamukukulu abaile putula mukwai umuno wakamulumendo akamyaka akufyalwa 10 kamwabi. Ati uyu mwana atilefe naikala kuisa mona fya abantu baeza fila fine kwati baleipusha yo tulefo yako bakampanda. Umwana ekutila yo bekala palya leso tulangilile bwino bwino. Ilafe mukwai ale pilibuka efe baishile ikata babula na makoli na chetu mukwai baputula omunwe babutuka baingira na pachani. Umwanda kupunda kupunda mukwai kulile nkonde kalanda. Bawishi balesa mukwisa basanga fyo omwana alesuma omulopa ninshi ati bamputula omunwe. Ichakuti mukwai chalileta esakamiko ili ashili okufuma kulya kumukushi. Cisuma mukwai twaya iposa kulya kwa mwana chimpusa kwa shansha okufuma mali ashipa 0968002081, 0968002081. Okunako batile kwali shikulu bantu walesuma fyo mulopa mu matwi na mu myona. Lelo mukwai chalepesha abantu amano chakutila okwalefuma omulopa mukwai takwaleishibikwa. Ndemona abantu fila batila chikalisha taleta mukwai ndemona mukwenda mukunanga ikuyaisanga kuli nchende fya abana ba mfumu bamwafwile. Ili ali yashimu kwa ina yambia mali ashaye ngitushimika bala tushimikila pa 0968002081, 0968002081. Cisuma mukwai chaya tuposa kulya kumupika kuwakolopa mukolo wa buteko okufuma mali ya shilingi pa 0974 70 64 64, 0974 70 64 64. Ati kuli inchende mukwai kuli shikulu bantu uwapesesha abantu amano ifyale muchitikila. Ati aleti fenga naikala filafili mukwai kwamo kwamba ukume fimpe mukwai kwamba ukume minkonono ngo muntu uli mutulo. Ati abantu nga bamwipusha ati, shikulu chili shani mulelolesha nomba mwamo okume fimpe. Kukano kukona na palulimi kuti awe ine ishile umapo efimpe yewe ine ishile umapo eminkonono. Abantu bebere yo shikulu mulefo mamulefoloma ekukana. Ndemona mukwai abantu baisa apeshiwa mano chapitilila ekutila batila ifika la chimbwite ifika le namayikata. Ndemona ekuyaisanga mukwai kuli inchende kuli bamunyinefwe kwa koropa efyo abana ba mfumu bayafwile. Bala tutumina mali ya shilingi pa 0974 70 64 64, 0974 70 64 64. Imbila nsuma ku balimi bonse muno chalo. Akampani ka Zundu General Dealers e kampani kamufimpu mu Zambia akakubalirapo okulapanga omuti wa fitekwa kabi kalesambisha n'abalimi ifyakuteka enkoko sha mushi isha makwebo. Mushamushi bakutila ukuteka enkoko ishikota isha mushi ku milimo 10 ero na bamukwebo batatu. Kuti mwanunka pakala mpanganshi mwashitamo na motoka yakwenderamo trakta yakulimirako none ibala erikala mpanganshi. Aleni bonse bomfyeni inshila sha chikaya isha bazundu isha okushamu enkoko n'okushitamu ekiri kyonse ky'omungakabila. Nga mulefa okwishulapo efingi tumilamya okampani ka Zundu parishi nambala 0955 02 2365 atemwa 0978. 172232 nangu kuti mwayabamona ku maofeshi yabo ayabela pa Mukapalila House ayalweshanya icinso na Spa ululamba lwa musebo wa Lumumba Road muno musumba wa Lusaka. Cisuma mukwai, nomba catufumye na mu calo cesu ica Zambia, twaya fye ku fyalo fya balungwana uko twabalila mukwai ku calo ca Nigeria. Kuli iyi ncende bakapokola baliikatako ifipondo kabili bacili balefwaya ifipondo mukwai ifyo fyaileingila mu lukuta lwa Katolika no kuyaikata patili linshi ali ku altala aleshimikila. Ndemona elyo ashimikile ukweba abantu ukuleka bupompwe, ukuleka bumukukulu. Efyo fyailemushatila mukwai fyabula ne cipingo fyaposa, fyamufula no mukanjo, fyamupinga, fyamusenda na mu mpanga, fyayamuputaula no kumuputaula, fyamwipaya no kumwipaya. Ica kuti mukwai cali ca bulanda, yali ni mfwa iyabipa ku musole wa mfumu, ica kuti abakapokola efyo baibimbilepo. Fino tulelanda mukwai, kale kale nabekatako ifipondo ifi kabili balefwaya na fimbi. Lelo ati ilyo balefipusha, cinshi mwacitiile ifi? Ati fyatile, cawama uyu shikofu nga aile mu kushimikila fye pali Lesa, mu cifulo ca kulatweba ati bapompwe mukayapya. Uwamweba ati bakatoca nani? Elo uwamweba ati nifwe bapompwe nani? Lelo mukwai ubuteko bwatile iyo nsambu taba na kwabo, balingile fye babalimuna. Tefyo cifwile ukuba. Ilyashi ukufuma ku calo ca Nigeria. Mukwai ku calo ca Sudan kuli kafukawila na ba calo ca Ethiopia mukwai uko abashilika bemishe kafukawila ukututana pa mulandu wa kulwila umupaka mukwai wa calo ca Sudan elo ne calo ca Ethiopia. Mukwai ku calo ca Japan abantu nabafwa ku mulandu no kukaba mukwai kuli ico beta ukutila heat wave. Ukulingana ne lyashi lya ku calo ca Japan batile mukwai uku kukaba kwacitikepo fye umuku umo mu mwaka wa 1875. Atile mukwai abantu 5 baishilefwa ilyo kwakabile icipesha amano. Lelo kubatile mukwai nakukaba nga filya tulanda ica kutila kwasasa nga fye umuntu aleenda, limbi fye mukwai bayabika fye icibeketi ca menshi pa kasuba, kwisasanga amenshi mukwai nayakaba, no kusamba kuti wasamba. Batile kwena ici nacipesha abantu amano, nomba balefukankila fye ukupapata kuli Lesa pa kuti mukwai engabweshako temperature. Ala nakukaba abantu bafwa na katina kulya ku calo ca Japan. Mukwai ku calo ca Spain eko bakateka bakumene aba mu fyalo ifyalekanalekana elo na ba cisaka ca NATO, uko bakumene ukulanshanya no kupanshanya amano ukumona ifyo balapwisha inkondo ya mu calo ca Ukraine. Ngefyo mukwai tumishimikila, ba Russia, kateka wa calo ca Russia bashikulu ba Vladimir Putin balitebelele icalo ca Ukraine noko batobaula imisumba iingi no kwipayulula abantu abengi, icakutila mukwai na kateka wa calo ca Ukraine bashikulu ba Volodymyr Zelensky balapapata ku fyalo ukuti ibimbenimo, twafweni kuno twacula kuli ba mukukulu ba shetani ba ku Russia. Kanshi mukwai kuli ici calo ca Spain e kuli na kateka wa calo ca America bashikulu ba Joe Biden, uko batile balefwaya bomane akapi bamone bushe mishinga nshinga cingacitwa iyo bengatuma kutila bengapokolola icalo ca Ukraine mu minwe ya ba Russia. Kanshi mukwai fili no kutumbuka muli uku kulongana tukamishimikila maka tukamone bushe aba bantu balaibimba mu kwafwa Ukraine no kutasha Russia, atemwa Russia alailekela umwine. Ifi fyonse tukalamishimikila ukufuma kuli cilye calo. Mukwai ku calo ca Argentina aba cilye ca milandu mukwai nabatendeka ukulubulwisha bashing'anga ama medical doctors abali 8 pa mulandu nefyo babapela umulandu wa mulekelesha ukukuma ku mfwa ya kwa kateya wa mupila ba Diego Maradona. Ngefyo mwishibe mukwai umwaka wa mwaka wa 2020 mulya mukwai mulya mu November 2020 elyo uwalikanyekanyeka kunkunika wa cipapa kateya wa mupila pano isonde Diego Maradona afwile pa mulandu ne ubulwele baleita ukutila heart attack. Lelo mukwai batile ilyo talafwa aba bashing'anga baishile mucita operate uyu Maradona ukufumya mukwai icimulopa icakambatile kuli bongobongo. Batile ilyo balefumya ici cimulopa cakambatile kuli bongobongo cilemoneka kwati mukwai balisasesha bongobongo, icalengele isunkane uyu muntu aleke ukupema bwino. Kanshi batile nomba balabapela umulandu wa kulekelesha umuntu no kumwipaya. Bakulapitulukamo nga ca kuti casangwa ukuti cine cine e balengele imfwa ya kwa Diego Maradona ku calo ca Argentina, mukwai linshi balambatwa, linshi bakakwa, bakafwila mu cifungo. Ifi fyonse mukwai twakulamishimikila, twakulalikonka ilyashi tukamone mukwai uko balapeshanya ukukuma ku mfwa ya muyashi wali katiya wa mupila Diego Maradona ukufuma ku calo ca Argentina. Kale balika ba mwana mayo pano penepo twashila na programu ena ashila pano isonde twachiba bonse ne muntu wenu Oswald Chatengwa pali ba mashini pachiba ba mama Nancy Sakala natila Lesa kabumba mukulu amipale tusheni umutende.